I wish all mothers in the whole world to have a wonderful day. Ngaki ya begrunga Mother's Day. Nyoranga ngaki abana bago tebi aba baba ne kiki kusi original lakini ke Swahili kia matuka ya tugutumika aba mama babo bako batebi ngambu yamano keimya nkorekero ye itukeri ntwerera na ende linkoirorere lakini taragenda rono ngo tebi ngamanta bange bali bago tebanga manyiti muntu konyora go tebi musacho yengo turante bi happy Mother's Day. Yes, okunuko kanyo kuyara kin that is not the essence. The essence in elinga kiro mwana agote bingina. It is Mother's Day, not Women's Day, because not wives or spouses day. Ekoro kunga Mother's Day. Igo na bere biatu manyeki agera in a smart digital era there is a lot of misinformation. Na bantabange we lack the right channel yoko nyora the right information kwa nyoranga bantabange kinga kibune chibaetanire na kero kenda abantu baikire no na asinginjo yogo tigana nga asinginjo muntu nkwa matebeti happy Mother's Day na ndeke ene kigushiki ene wote nguitali nyoko hono igono gotebanga your mom nero gotebianga happy Mother's Day na ndere to ganyali tukelirio kana behave no muntu bwate omuibuli bantu nabange batabwati ngina na boigo bako na gusabanga ngaki alko babiantu ale baba oyuto kuruka mama siki gusikia matukaye ko ikina kike gushi na endekero no taraba mo na intu manyenga ijete na lilia maskani ashugo kwana kegima na boingo ngotebia ngalinde bia mono yo mtoflora nyamweya agotebanga wish all mothers in the whole world to have a wonderful day na boigo imaitenga mama tayo face baba lendo iwano mama na liore guya tayo ga Facebook lakini bana ba mintono mole na boigo na mwakire simi na yakera babo mine simi eri no tainga happy Mother's Day na matukande yo mwaka kwara mutumira no na gasukari ikiagera amasoma yako linera masoma na linga na gosometi na kero kende asiwikite na kolendete tanga bono kale no nyangutiaga singinchi ubuke bago lakini one way or another akagera ebinte bingetole is because of our mothers igo ikatonyara ko ba tuwaka mbiyamano igo taliogo orokianga nga batata bara bumba koletika siaya kiro muibuli no ibwengencho na ndembale bataro chinonye abaibuli babo kero bakwiburwa bale bago nangote yunganyo ko igarenge iga iso igarenge iga batabaroche aiko bwata abibuli mwakire nsenga mbiyamano na take that opportunity kwa nyasebiyamano na recognize their presence tigangongo